guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome rin po ang NS Reaction. And for today, ito na nga ho ang penultimate episode ng ating pagtutok. Dito lang yan sa My Golden Blood series. Kung maalala nga ho natin ng previous episode, mukhang napalagay sa alanganin ang buhay syempre nitong matapos mapag-alaman sa isang maliit na sulat ng papel na sa pagtungtong ng ika-21 taon ng isang mabibiktima ni Miss Sarah ay ito ay may posibilidad na pwedeng ikamatay. Ang tanong ng nakararami, paano kaya masasagip ni Mark itong si Tong matapos niyang matutunan mula mismo kay Nakan na maituturing pala nating kaibigan? Diba? At higit sa lahat mga ka-NS, after nga rin ng mga kaliwat ng mga patibong, diba? Alam mo yun yung parang binibigyan na, syempre binigyan na ng senyales pero ang ending up naging patibong. Diba? So ang tanong ng nakararami, paano kaya ito maitatawid at paano kaya magagawang iligtas ni Mark itong si Tong sa kamay ng damuho pala na si Miss Sarah. Tara na't simulan na natin kagad-agad ang ating pag-react. Ito na nga ho ang buong episode na naman ng ating pagtutok. Dito lang yan sa My Golden Blood series in 3, 2, and 1. Kung gusto nyong panoorin via VIP, just go to IG. Let's play. ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตอนเนี้ยถ้าคิดว่าคุณจะต้องไปอยู่บ้านใครคงต้องเป็นคุณทาร่านี่แหละที่ผมไว้ใจที่สุดแต่ถ้าเธอจับนักกันมาลงโทษได้ตามกฎฉันจะให้เธอได้พบกันอีกและคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งทาร่าเลี้ยงเลือดสีทองไว้ กล้วย ไม่ใช่เพราะปกป้องจะเลี้ยงไว้แค่ตอนอายุ 21 ปีต่างหากต่อไม่รอดแน่ช่วยด้วยเสียใจด้วยนะคุณทาร่า Kaya yan yung isang malaking hamon talaga sa simula sa episode na ito hanggang sa pagtungtong natin sa kahuli-hulihang episode next week. Ano ang magiging malaking pangyayari kay Miss Sarah? Anong malaking pangyayari kay Tong laban kay Miss Sarah? 'Di ba? Kasi kung sa nakita nga natin dito no, yung isang note realizing the situation, bigla siyang mabagal. Ang tanong, paano lalabanan ni Mark ang nanghihinang si Miss Sarah? Knowing na pumapatay si Miss Sarah ng lahat ng mga tumutungtong sa edad na 21. Diba? Nakikita niya from the vision yun eh. Nakikita yun ni Miss Sarah from the vision na pwedeng may mangyaring na akala niya ay si Nakan yung makakagawa ng pagkakamali. But unfortunately, it's Miss Sarah all along. It will make him powerful kasi mas makapangyarihan ng dugo ng isa eh. So yan yung magiging situational analysis natin for this episode. So let's continue the story. เรื่องของคุณเหรอคะ ใช่ พวกแวมไพร์ต้องการเรื่องของผม พวกมันบอกว่าเรื่องผมเป็นโกลเด้นบลัด แวมไพร์ Oh, nag-flashback. อย่าร้องนะลูกเด็กดีของแม่ So kinatakutan pala ng tatay nitong. At
Si Miss Sarah ang pumatay. Oh! Wait. Ay, shucks. Ano nangyari doon sa tatay? Ay, patay. ใช่ไหมฉันกลัวแล้วอีกแล้ว Ay, shucks. So, dun... Grabe ha. Kasi alam mo nung nagsimula ang storyang 'to mga few months ago 'no, may bata din na halimaw, 'di ba, na nilabanan ni Mark. Na na-witness din ni Tong because of the golden blood. Because of his own golden blood. เด็กคนนี้เป็นโรคเลือดออกง่ายหยุดยากยังไงฝากดูแลเป็นพิเศษด้วยนะคะ ได้เลยค่ะคุณทาร่า ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเงินสนับสนุนอืม ขาดเหลืออะไรก็แจ้งมาร์คได้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากนี้มาร์คจะเป็นคนดูแลทุกอย่างให้ Pinag-akalang siya'y merong hemophilia. Mm. เดี๋ยวฉันพาตองเข้าไปข้างในก่อนดีกว่านะคะ At dinala ni Miss Sarah sa orphanage knowing na may golden blood ditong batang 'to. Pero เด็กคนนี้เป็น Golden Blood หน้าที่ของเธอคือต้องดูแลเด็กคนนี้จนอายุครบ 21 ปี pero ito ang tanong kasi 'no, ito yung tanong lang diyan 'no, paano makikinabang dito si Mark, dito sa golden blood na ito na now that we are getting nearer to the finale 'di ba? Kasi alam niyo based dun sa kinuwento ni Nakan, may na-witness siya na yung alam mo yun, yung ang bait-bait ng pag-uusap nila, ang ganda-ganda ng conversation nila, it ended up na kinagat at pinatay. Pinatay ni Miss Sarah yung teenager na yon at the age of 21, knowing na yung golden blood na yon should stop na. 'Di ba? Yung parang magiging formally formed na siya as a young man. 'Di ba? So, grabe. So, yun yung sense ng storya ngayon siguro sa nakikita natin dahil ano yung pakinabang talaga ni Mark all along na hindi pa niya alam tungkol diyan kay Miss Tara. 'Di ba? นี่แหละครับ ใช่ เขาเป็นมนุษย์คนสำคัญที่ฉันอยากจะให้เธอปกป้อง หน้าที่เดียวของเธอต่อจากนี้ Pinag-alaga niya, prinotektahan niya, minahal pa niya. ทำได้ใช่ไหม Galing ah. ครับคุณทาร่า ผมจะดูแลและปกป้องเด็กคนนี้ ด้วยชีวิตของผมครับ And now here we are. เสียใจด้วยนะ เธอไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นครอบครัวใครหรอก แต่เธอเกิดมาเพื่อฉัน คุณทาร่า And that's the line. ฉันคือเจ้าของเลือดทุกหยดในตัวเธอ คุณคิดจริงๆเหรอว่า ถ้าคุณอายุ 21 คุณจะเป็นอิสระจริง That's the realization. น่าเสียดาย ถ้าเธออยู่เฉยๆอีกไม่กี่วัน เธอก็จะได้จากโลกนี้ไปแบบ ไม่ต้องรับรู้ความจริงที่เจ็บปวด ที่ผ่านมา คุณไม่ได้หวังดีกับผม Alam mo yung แค่อยากได้เลือด beneficial, ผม ganun yun eh.
านั้นเองเหรอครับ เธอน่าเอ็นดูก็จริงนะ แต่จะให้ทำยังไงได้ ฉันไม่ยอมสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันสร้างมา เพราะพลังที่กำลังจะหมดไปของฉัน คุณมันก็ไม่ต่างอะไรจากพวกแวมไพร์เร็วๆที่หวังจะเอาเลือดผม ต่างสิ ฉันอุตส่าห์ปล่อยให้เธอโตมาถึงตอนนี้ ถ้าเป็นคนอื่น มันคงอดใจไม่ไหวตัดคอเธอไปตั้งแต่วันแรกนะโชคดีที่ฉันรู้ความลับที่คนอื่นไม่รู้ Grabe ha. ถ้าตองอายุ 21 ปีครบเมื่อไหร่ ตองไม่รอดแน่ ไม่จริง อย่ามาโกหก Yun yung sinasabi niya. Yun yung sinasabi ni Miss ni Miss Sarah. Alam ko ang sekreto na hindi nila alam. Kaya nga sekreto yun, di ba? Unang-una, sinong tanga na magsasabi ng sekreto kung sekreto lang talaga yun? Unless it's highly prioritized confidential. Ay, ang lalim. Ang lalim. Tuloy. หายใจให้เต็มที่นะตอง มาร์คจะกลับมาช่วยผม เขาจะรู้เรื่องความจริงทุกอย่าง มาร์คเนี่ยนะจะเชื่อคำพูดเธอ เขาจะเชื่อผมเพราะมันคือเรื่องจริง แต่ฉันคือคนที่ชุบเลี้ยงเขา และดูแลเขาเหมือนแม่ เขาไม่มีวันเชื่อคำพูดเธอหรอกตอง ถ้าอย่างนั้นมึงก็ปล่อยให้ตองตายห่าไปแล้วกัน หลับหูหลับตาเป็นหมารับใช้แบบเนี้ย มึงก็แหกตารอดูวันที่ทาร่าสูบเลือดแฟนมึงจนหมดตัว แล้วก็ไปฆ่าแวมไพร์ตัวอื่น นี่คือโอกาสสุดท้ายของตองเนี่ย มึงต้องกำจัด Sa ilang araw na lang birthday na niya eh, di ba? So, now, paniniwalaan ba ni Mark si Nakan or all this time hindi niya paniniwalaan? ช่วยผม Diba? ด้วยเงียบๆดิทุบให้มือแตกเองก็ตายอยู่ดี Alam mo yun, sa case kasi na to na witness natin, it is already it is already Nakan's opportunity to open the mind of what should be the end. 'Di ba? Binubuksan na niya yung isip nung isa eh. 'Di ba dito sa mga nangyaring ito, and yet kung hindi pa rin bukas ang isip ni Mark sa posibilidad na mamamatay itong si Tong nang dahil kay Miss Sarah, it's a great regret of the lifetime. Isang malaking regret yun eh. So kung ayaw niyang mamatayan with regret, the best chance na lang talaga iligtas niya. 'Di ba? Diretso tayo sa story. มาร์ค เข้าไม่ได้ครับคุณมาร์ค ปล่อยไป มาร์คทาร่าขังผมไว้ เขาจะฆ่าผมมาร์คทาร่าต้องการโกลเด้นบัตเขาจะกินเลือดผมมาร์ค คุณทาร่าเขาไม่ทำแบบนั้นหรอกตอง Ay จริง sus. เหรอมาร์คเขาแค่รอให้ผมอายุครบ 21 แล้วพลังของโกลเด้นบัตจะมีพอสำหรับฆ่าแวมไพร์ตัวอื่นมาร์คคุณเชื่อผม Mark, ใช่ไหม for at once paniwalaan mo. ก่อนที่คุณทาร่าจะมา And there it อยากจะหนี goes. ไปไหนเหรอ คุณทาร่าครับ เรื่องที่ตองพูด เมื่อพลังของ Golden Blood กำลังจะหมดลง ร่างกายของมนุษย์ก็จะมีผลข้างเคียงเป็นอาการคลุ้มคลั่ง delusion แบบนี้แหละ ที่ดูฉันบ้าแล้ว Anong delusion? ฉันรู้ว่าสมองเธอกำลังปั่นป่วน แต่เธอต้องตั้งสตินะ Oh my gosh. และจำให้ได้ Delusion? ว่าฉันเป็นคนปกป้องเธออยู่ ไม่จริง No? ไม่จริ No? งนะมาร์ค Delusion? คุณจะฆ่าผม Ano, delulo lang to lahat?
Tapos at the end of the day, papatayin mo? Tanga ka ba? Bakit ba si Karinaกับตองเลยนะ Grabe.มาร์ค Kung inopen ni Nakan ฉันขอโทษนะที่ต้องขังตองไว้แบบ ang นี้ mind ni Mark, this is the best เพราะ way. ว่าฉันกลัวว่าเขาจะร้อนจะทำร้ายตัวเองหรือไม่ก็หนีไปจนฉันไม่สามารถปกป้องเขาได้เธอก็เห็นนี่ว่าอาการหลอน Ano รุนแรงขนาด hallucination? ไหน Ano hallucination? Doktora ka? เชื่อผมใช่ไหม Hindi ka niya sasagutin. Kasi katabi niya si ผม Miss เชื่อ Tara จริ eh. งๆนะครับผมฝากคุณทาร่าดูแลด้วยนะ Patay tayo. คนรักของเธอ The deadly คือคนใน finale ครอบ to. ครัวใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ผมจับตัวได้กันได้แล้วครับ ทุกอย่างพร้อมแล้ว Unless meron siyang คุณบอ plan กว่า B. จะดูแลผม ไหนบอกว่าเชื่อใจผมไงมาร์ค Ano ออกไป to? ตอนนี้ Hoy Mark! เราจบกัน Betrayal of lovers' trust? Oh no. มาร์ค Goodbye. Goodbye tong ito.แล้วตองเขาจะป่วยแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยเหรอครับ แล้วมันจะเกิดอะไร Wow, ขึ้นกันแน่ grabe. Ay, ถ้าโก wait. ลเด้นบลัดอายุคร Wait. บ 21 I've just noticed. Meron doon? Meron nasa ibang pinto? Or is it a mirror? Oh, there's someone. There is someone on the door. แล้วตองเขาจะป่วยแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยเหรอครับ แล้วมันจะเกิดอะไร Parang ขึ้นกันแน่ sinakan ba yun? ถ้าโกลเด้นบลัดอายุครบ 21 ปี ขอโทษที่ไม่ได้บอกเธอก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ไม่เป็นไรครับ นี่ก็เป็นครั้งแรก ที่ผมได้ดูแลโกลเด้นบลัดต่างจากคุณทาร่าที่เจอมาหลายคนแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกโกลเด้นบัตทุกคนก็มีอาการแบบนี้แหละเดี๋ยวก็หาย แล้วตอนนี้คนอื่นเขาอยู่ที่ไหนแล้วครับ ฉันส่งเขาไปถึง Yan. ต่างประเทศเพื่อความปลอดภัย พ้นจาก What? มือฉันไปโกลเด้นบัตทุกคน ก็จะไม่ต้องเจ็บปวดเพราะพวกเราอีก ฉันส่งเขาไปอยู่ในที่ที่ดีที่สุดนะ Best places like heaven? Ano? ฉันแน่ใจ Weh. One of the sad stories were dead. Diba? Oh. Mukhang nagtaksil naman this time sa Tong. นิยามคำว่าปลอดภัยสำหรับผมกับคุณ มันคงต่างกันเกินไปหน่อย Oh. Wait. So, iba ito. Sinakan. Sinakan. คุณทำอะไรมาร์คอะ Sinakan. ทาร่าส่งคุณมาใช่ไหม ผมยอมตายดีกว่าถ้าร่วมมือกับคนแบบนั้น คุณคิดว่าผมลืมเรื่องที่คุณฆ่าต้นกล้าแล้วเหรอ Oh. Sumbat ผมรู้ว่าคุณ agad. กดเรื่องต้นกล้าอยู่ แต่ถ้าคุณไม่ไปกับผมตอนนี้ทาร่าก็จะฆ่าคุณด้วยจะเอายังไง เลิกลังเลได้แล้วม้ากำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคุณอยู่ Go na. ผมเชื่อคุณมาตลอด นักกันมันบอกอะไรกับเธอ เขาก็แค่บอกผม ว่าโกลเด้นบัตคนอื่นอยู่ที่ไหน Oh, yung iba nakabaon?
เชื่อมัน Abay, มันกำลังปั่น syempre. หัวเธออยู่เธอรู้ไหม เขาไม่ได้ปั่นหัวผมหรอกครับ Yung siyang naghukay, siya na nakakita nun eh. จริงๆแล้วอะคุณเป็นคนยังไง โกลเด้นบัตทุกคนหลังจาก 21 ปีจะโดนทาร่าฆ่าจะโดนฝัง Oh ไว้ที่ no. นี่ คุณรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ Binaon ng ทำไมไม่มีใครรู้ binaon เรื่องนี้เลย matapos ผม patayin. บอกไปแล้วใครจะเชื่อ ทาร่ากำจัดทุกคนที่ขวางทาง กูต้องการแก้แค้นทาร่า Yun yung ganti nga yun yung ganti ni Nakan. ของโกลเด้นบัตแก้แค้นมึงเคยกินเลือดของตองกันใช่ไหมมีแค่มึงคนเดียวเท่านั้น ที่จะช่วยกูต่อสู้กับทาร่าได้ It's not a dilemma anymore. It's kampihan all จำได้ along. นะว่าเธอเคยให้คำมั่นกับฉันว่าเธอจะพักดีกับฉันเพียงผู้เดียว นั่นมันก่อนที่ผมจะรู้ความจริงทุกอย่างไงครับ ฉันแข็งแกร่งก็เพราะว่าฉันต้องปกป้องพวกเราทุกคน ถ้าเธอต่อต้านก็เท่ากับว่าเธอกลายเป็นศัตรูของพวกเราทั้งหมด Uh-oh. แค้นใจไปก็เท่านั้นแหละมากเพราะตอนนี้ It's vengeance. ชีวิตของตองอยู่ในมือฉัน ผิดแล้วล่ะครับ ชีวิตของตอง อยู่ในมือนักการต่างหาก ไปจับตัวพวกมันมา Ayan na. Alam mo, ito yung gusto ko talaga sa action ni Mark, no? It's one versus many eh. Oh. Ay, shucks. Hindi siya makabangon.เดี๋ยวไหนบอกจะรอมาร์กไง คุณ ก็ถ้าผมไม่พูดแบบนั้น คุณจะยอมมากับผมหรือไง จะทิ้งม้าไว้กับทาร่าแบบนั้นนะ มาเขาบอกให้มาช่วยคุณ ส่วนเขาไม่ต้องสนใจ จะให้หนีไป2 คนได้ไงเล่า นี่ จอด ผมบอกให้จอดไง ผมจะกลับไปช่วยมาร์ก เอ้ย น่ารำคาญ Parang tanga din to eh. Cooperation na nga lang kailangan mo eh. มันจะไปเข้าใจอะไรวะ พอได้ละ ในเมื่อมาคิดว่าตัวเองเอาตัวรอดได้ คุณจะกลับไปเป็นภาระให้เขาทำไม นี่คุณเชื่อใจมาจริงๆหรือเปล่า ตอง นักการจะพาคุณไปอยู่ในที่ปลอดภัย ไม่ต้องห่วงนะ คุณเชื่อผม หนีไปกับนักการซะ แล้วผมจะไปหาคุณในวันที่ทุกอย่างจบลงแล้ว ตอนนี้ That หน้า was ที่ข from อง Mark's คุณ voice. คือไปกับผม Mhm. This is for him, for Mark, it is the best way on sacrificing his life right now. เธอพาตองไปซ่อนไว้ที่ไหน คิดให้ดีกันมา เธอก็รู้ว่าฉันทำอะไรได้บ้าง Dun muna itinago. But are we sure that it is ไม่ต้องเป็น already ห่วง safe? หรอก อยู่ที่นี่ปลอดภัย ผมไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นน่ะ เป็นห่วงมาร์กเหรอ คุณกลับไปช่วยมาร์กหน่อยได้ไหม Burden ka din eh. Gulo mo eh. Ang sasagip sa
Ang sasagip kay Mark, yung sarili lang niya. ส่งคนไปช่วยเขาแล้ว Oh. Who's that? Sino yung makakasagip sa kanya? Oh. Oh. Sinong sasagip sa kanya at this point? Oh. Oh, yung pusa niya?ตามไป มันจะพาเราไปเจอคนขึ้นบัตร Oh no. Ito ฉันไปดูเอง Yung pusa ang na-hypnotize niya. That's why it was saved. ยกไปก่อน มาร์ค Oh, loko. Pero nasundan kaya siya? Yun ang tanong eh. Ayun. Naghalikan agad, day. Grabe, ganun kami sang isa't isa, ha? Oh. So, nasan si Nakan at this point? Diba? ตองเป็นห่วงผมขนาดเนี้ย คุ้มละ Ayun. Ayan, sige. ผมไม่ดีใจหรอกนะ ถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมา Sakit, diba? Sakit, Mark, diba? ผมเจ็บแล้วนะคุณ Mas masakit pag inipit. พอคุณทำเพื่อเราหรอกนะ ผมทำทุกอย่าง Excuse me. ก็เพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกันนะ น้องเสียใจเรื่องทาร่าหรือเปล่า เสียใจก็เสียใจ แต่ผมผิดหวังมากกว่า Mhm. ผมโกรธมากว่าที่ผ่านมาผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย สิ่งที่คุณทาร่าทำมันผิด ต่อให้คนที่ถูกทำร้ายไม่ใช่ตอง ยังไงผมก็ไม่โอเคกับการที่ต้องสังเวยโกลเด้นบัตอยู่ดี ขอโทษนะ ที่ทำให้คุณต้องมารู้ความจริงแบบนี้ ตอง มันไม่ใช่ความผิดของคุณ ผมไม่อยากทำร้ายใครทั้งนั้น ผมอยากปกป้องมนุษย์ แล้วผมก็อยากปกป้องคุณ He is still a good vampire after all. ต่อให้พวกเราจะต้องหนีไปเรื่อยๆ แต่ถ้าผมได้อยู่กับคุณนะผมก็ยอม Oh.
baka binigyan lang talaga ni Naka ng space. Ano? Binigyan lang ni Naka ng space yung dalawa to have a moment din. Diba, you know, like, sige, maglandian na lang kayo dyan sa kwarto. ฉันว่าเป็นเพราะเธอมากกว่า ที่อยู่ข้างๆฉันอ้อมกอดนี้ทำให้เข้าใจถึงไออุ่นที่ฉันเพิ่งเคยสัมผัสเรียกว่ารักใช่ไหม Ito yung nasa OBB na moment, oo. Ito yung nasa opening billboard na moment nila together. Just you and me tonight. Just you and me tonight. Hanggang kailan kaya ang kanilang pagtatago? Yun ang malaking tanong dyan. Diba? Hanggang kailan magtatago si Miss, itong dalawang to, si Mark at saka si Tong? Tara, pinatulog niya si Tong. Let's go now. เหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะมาร์ค ทำไม่ได้ ผมฆ่าตองไม่ได้ แต่ทางเดียวที่เราตกลงกันไว้ คือตองต้องตาย มันต้องมีทางอื่นสิ ทางไหนก็ได้ที่ตองไม่ต้องตาย ที่กูยอมให้มึงพาตองหนีมาเพราะมึงขอกูไว้ ว่าอยากอยู่กับเขาก่อนจะจากกัน ผมทำไม่ได้ สักวันทาร่าก็ต้องหาเจอ ไม่มีใครหนีทาร่าได้ สักวันหนึ่งเรื่องของพวกมึงก็ต้องจบ ความตายของตองคือทางเดียวที่จะหยุดเรื่องนี้ได้ และถ้ามึงไม่ทำนะเดี๋ยวกูทำเอง Nako, oh my gosh. Ayaw nga niyang mamatay pero gusto naman niya mamatay. So paano to? Diba? คุณเคยคิดหรือเปล่าว่าสักวันหนึ่งคุณจะมีครอบครัวแบบนั้น ก็มีแค่คุณทาร่าเนี่ยแหละ ที่เป็นเหมือนครอบครัวคนเดียวของผม ผมเลยไม่คิดที่จะสร้างครอบครัวอื่น แต่ตอนนี้ตองคือครอบครัวคนเดียวของผม ขอให้ลองมาสร้างบ้านหลังเล็กๆอยู่ด้วยกัน มีห้องหนังสือเล็กๆที่ผมชอบ ส่วนคุณก็เอาของเก่าๆพวกนั้นมาไว้ด้วยกันก็ได้ ถ้าเป็นบ้านหลังเล็กอะเก็บของสะสมผมไม่หมดหรอกนะ ผมจะทำอาหารให้มากินทุกวัน ทุกมื้อจนกว่ามาจะเบื่อเลย สลับกันก็ได้ เรื่องพวกนั้นไม่สำคัญเลยตอง ขอให้เราได้อยู่ด้วยกันก็พอ ผมอยากรู้เหมือนกันนะ ว่าอนาคตของผมกับมาร์คจะมีอะไรรออยู่ So the question was, paano pa rin pananatilihin na iligtas o na ilayo sa kapahamakan itong si Tong, ba? มีพลังพิเศษอะไรสักหนึ่งอย่างคุณจะเลือกอะไรหยุดเวลาทำไมอ่ะผมอยากหยุดเวลาตอนนี้ ผมจะได้อยู่กับตองตลอดไปผมเองก็อยากอยู่กับมาร์คเป็นนานๆ
เราตองมาผมอยากเป็นอมตะจะได้อยู่กับมาตลอดไป อืม ไม่ว่าตองจะแก่ไปแค่ไหน ผมก็จะอยู่กับตองตลอดไป ผมจะอยู่ข้างๆตอง เพราะว่าผมเกิดมาเพื่อเป็นของตอง อ๋อ Ang liit-liit kasi ng bathroom area na yan, ano? Oo. At saka kulay violet pa yung ginamit. Siguro lavender to. Siguro lavender to. Oh, ก็เป็นออกมาเหมือนกัน grabe. They were meant for each other. As it said, 'di ba? Grabe talaga tong bathroom. Yung bathtub ba yun? Sabagay, ano? Oh. Ang ganda ng violin, ang ganda ng tunog ng violin dito, ha.แบบนี้เหมือนทดลองอยู่ก่อนแต่งเลยเนาะแล้วที่ผ่านมาคุณตัดกันยังไงล่ะ Parang premarital ito. Premarital sex. ก็ตัด Sorry. ที่ครั้งเนี้ย Mhm. ผมกับตองได้ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องกลัวอะไร Mhm. ไม่มีอะไรที่ควรทำหรือไม่ควรทำ อยากทำอะไรก็ทำเลย Parang siyang gumawa ng ring. Ay, friend, ano to? Kasal na? Kinasal na nga, day. ไม่คิดจะเลิกเลยผมเลย Wala nang invest. Go for it. เฮ้ยเดี๋ยวผมจะหาแหวนที่ดีกว่านี้มาให้มาร์คนะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะตอง อีกไม่นาน ทุกอย่างมันก็จะจบหมด Mm. ไม่มีหรอก Mhm. ผมรู้ว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไง Oh. ทอง ทุกอย่างมันจะจบ ถ้าผมตายใช่ไหม Oh.
สักวันทาร่าก็ต้องหาเจอ ไม่มีใครหนีทาร่าได้ สักวันหนึ่งเรื่องของพวกมึงก็ต้องจบ Kasi yun yung ini-stress nga, 'di ba? Yun yung pagkakaalam ko dito eh. Ini-stress niya kasi doon sa time na yun na alam mo yun yung parang vampires and humans will 'di ba parang ganun eh, parang yung all about sa vampire at saka sa human na hindi sila magtatagal, 'di ba? Yun yung ini-stress nga ni Miss Sarah even before eh, 'di ba? Na hindi kayo pwedeng magtagal. Pero yun pala, kaya niya sinabi kasi siya ang papatay. Siya yung may balak pumatay, itong si Miss Sarah. And yung sinasabi niya na infatuation, it made, alam mo yun, parang it made him realize na, alam mo yun, yung parang pinag-overthink lang ni Miss Sarah para lang mapasa kanya si Tong. 'Di ba? Kapal na mukha ng matandang. Tuloy tayo. มึงไม่ทันถ้ามึงไม่ทันนะเดี๋ยวกูทำเอง ผมไม่อยากให้มาร์คลำบากใจครับ ไม่ต้อง ไม่เลย เราจะไม่เป็นไร เราสองคนจะหนีไปด้วยกัน มนุษย์อย่างผมอะสักวันหนึ่งผมก็ต้องตายก่อนมาร์คอยู่ดี ถ้าการตายของผมมันจะทำให้เรื่องทุกอย่างจบว่าทำให้มาร์คปลอดภัย ผมไม่ยอม เราจะให้ผมทำร้ายตองเหรอ ฮะ จะให้ผมฆ่าตองนั้นเหรอ คุณก็ให้นักการทำสิ ผมรู้ว่านักการทำได้ ก็แค่ปล่อยให้นักการจัดการผมแล้วยังไงอะตอง ตองจะทิ้งผมไว้บนโลกใบนี้คนเดียวเหรอ ตองทิ้งผมไป ชีวิตผมจะมีความหมายอะไรอะตองผมเคยบอกคุณแล้วไงว่าชีวิตของผมเกิดมาเพื่อปกป้องคุณ แล้วถ้าตองไม่อยู่แล้วผมจะทำยังไง มันต้องมีทางออกจะปกป้องตองผมสัญญาถึงทาร่าจะไม่อยู่แล้วอะก็จะมีแวมไพร์ตัวใหม่ที่จะฆ่าผมอยู่ดี ผมจะปล่อยให้มาร์คปกป้องผมตลอดไปไม่ได้นะ เพราะความรักของเราอ่ะ จะออกมาสวยงามแบบวรรณกรรมที่เราเคยอ่านอะใครจะไปคิด จะออกมาเป็น tragedy แบบเนี้ย ถ้าผมต้องใช้ชีวิตแบบไม่มีตองผมก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงเหมือนกัน ผมจะเลือกทางจบของพวกเราเอง Wow. หมายความว่าไง จะให้ผมหนี แล้วปล่อยให้คุณไปสู้กับพวกทาร่าเนี่ยนะ มันเป็นทางเดียวที่ผมไม่ต้องฆ่าตอง คุณบอกว่าเราจะหนีไปด้วยกันไง So it's ถึ Mark. งเราจะอยู่ด้วยกัน So it's Mark who will make a sacrifice. มันก็พอแล้ว Mm. หนีไปให้ไกลนะ แล้วอย่ากลับมา
เราไม่ได้ตกลงไว้แบบนี้ Gulat ako kay Nakan. Oh, wait. Wait. So, nasan si ano? Oh. Ay, bumarel. Shit. Ang haba nun, ha? Fair. ทีนี้รู้ยังว่าฉันทำอะไรได้บ้าง เพื่อสิ่งที่ฉันต้องการเด็กคนดูที่ชั่ว ไม่มีครับคุณทาร่า Oh, nasan si ano? Nasaan si Tong? Oh. Siyang nagmaneho ng kanya. Kun ไม่มีวันได้สิ่งที่คุณต้องการหรอก Ang galing niya mag-drive if in case. ทำไมชอบทำอะไรที่มันวุ่นวายแบบเนี้ย Whoa. What are you going to do? Ah! Oh, shit! Sorry. ถึงพวกเราจะไม่ตาย แต่เวลาเจ็บมันก็เจ็บไม่แพ้มนุษย์ใช่ไหมฮะบอกมาว่าตองอยู่ที่ไหน ให้คุณทรมานผมมากแค่ไหนคุณก็ไม่มีวันได้เลือดสีทองหรอก ถ้าฉันตัดปากนายไปก็คงหิวใครไม่ได้อีกต่อไป เอาเลย Ay, shucks. Bumalik pa si Tong! ถ้าได้ตัวผมไป ทุกอย่างก็จะจบใช่ไหม ต้อง อย่าทำแบบนี้ ผมจะยอมไปกับคุณ ผมขอแค่ปล่อยมาร์คไป แล้วห้ามทำร้ายเขาอีก เธอตัดสินใจได้ฉลาดดี No! ผมขอร้อง ขอโทษนะ แต่ผมว่าแบบเนี้ย มันดีที่สุดสำหรับทุกคนแล้ว Ay, nako. Shit, teka. แค่ช่วงเวลาที่ผมได้อยู่กับคุณ มันก็คุ้มค่ามากพอแล้ว ผมอยากมีอนาคตกับคุณ แต่ผมรู้ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ไม่ต่อ ใช้ชีวิตที่เหลือ แทนผมทีนะ ไปได้แล้ว Ang epal naman nung manong na yon. Hoy!
Wala na. Magpaalam na tayong lahat kay Tong. เธอรู้ไหมกันว่าพลังโลกของเธอมันจะทำให้ชีวิตอมตะของแวมไพร์ทุกตัวต้องจบลงถึงเวลาแล้วทุกท่านการเฉลิมฉลองอันศักดิ์สิทธิ์ของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ก็สิ่งนี้มันจะเวิร์กจริงๆเหรอครับ ไม่ว่ายังไงมันก็จะได้ผลครับ เพราะมันเป็นทางรอดเดียวของพวกเรามาร์คกำลังมา คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก พวกเธอไม่เคยเรียนรู้อะไรเลย Grabe. Ano, this is really love? Wow! Ang intense! Hindi lang sa intense, ang tanga! Ang tanga ng choice nitong. Oo, hindi porket siya ililigtas dito, hindi natin alam kung tama yung kanyang pinagagawa, ha? Woo! Grabe! Hindi ako titigil sa susunod na episode na pumalakpak. Grabe. Ang lala, Day, ang lala. Bumalik ka pa, Tong, eh. Pumuyok pa ako. Alam niyo hindi, ganyan lang talaga, guys, mga ka-NS. Alam mo yun? Well, love is more of sacrifices talaga, no? Talagang ganyan daw talaga pag nagmamahal. Alam mo, it is not the worst, eh. He thinks, alam mo yun, si Sarah, iniisip niya na smart yung ginawa ni Tong, where in fact, yun yung best way. Diba, for them, it's the best way, but for some, it's not. Sa tingin ko nga, mali pa nga yung ginawa niya, eh. Diba ga? Mali pa nga yung ginawa ni Tong, eh. Diba? Alam nyo, ito lang yun, mga ka-NS, no? We know that love is full of sacrifices that you need to face. Pero, pangalawang piyok ko na to. Pero, ito lang yun, ha? Pinapaalala lang sa atin ng istoryang ito, pinapaalala lang ng episode na ito, that even though you don't have to sacrifice for the sake of love, you still have to sacrifice for the better future. Diba? Anong sabi niya kanina? It is, alam mo yun, parang, even though we already built for our future, but unfortunately, it should not be. Diba? It should not be the same that as what it was expected as it is, alam mo yon. Parang dun lumabas talaga yung parang gaano katalino talaga tong si Mark, gaano katalino tong si Tong sa ngalan ng pag-ibig at sa ngalan ng alam mo, sa ngalan ng sa buhay na walang hanggang saan aabot itong maduming labang ito, hanggang saan aabot tong madugong kwento na ito, at hanggang saan tayo bibigyan ng pinakamadugong istorya. Was it worth to give a sacrifice? Number 1. Number 2, based dun sa nakita natin kanina, na preview ng next episode. Ito. Was more than worth it. Ito yung sinabi niya kanina. I want to build a future with you, but I know that won't be possible. Kasi yun yung sinabi na nga sa kanya ni Miss Sarah, that it won't be possible for you and for Mark to live along together. Diba? Dahil magkaiba nga ang buhay, diba, ng dalawang yan. Pero tandaan natin, mga ka-NS, ito yung isa sa mga mahalagang paalala natin, bagaman ito ay isang pangmalupitang sakripisyo, ang tanong,
ito nga ba ay makapagbibigay kay Miss Sarah ng great ending on to be in order for him to be a powerful person? Kasi pag tumungtong na ng 21 yan, pag tumungtong na ng 21 years yan, dyan na lalabas yan. Dyan lalabas kung talagang titigil na ba ang panggugulo ng mga vampirang yan sa kanya or hindi. So yun na nga ho mga ka-NS ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings mga ka-NS. Maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin. Dito lang yan sa episode number 11 ng My Golden Blood series. Ako po si Nathaniel Subirad as always. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po, si Nathaniel Subirad. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong. Always choose to love, fight for what is right, and it is always for you to be loved. Until the next week, dito lang yan sa Nathaniel Subirad YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and let's see each other sa finale. And bye!